Dzień dobry, witam w ten weekendowy poranek. Dziś pogoda nie rozpieszcza, jest mokro, zimno. Zapraszam na spacer jesienny, który zaprezentuje przede wszystkim trawy, które gościmy w naszym ogrodzie. Trawy na naszych rabatach to przede wszystkim miskanty i rozplenice. Mamy też oczywiście Red Barona, którego już kilkakrotnie Wam pokazywałam, gdyż jest to moja ulubiona trawa. Można z nią tworzyć naprawdę bardzo fajne kompozycje. Mamy też kilka tużyc i palczatek. Zapraszam. Staram się nasz ogród wprowadzić w konwencji rabat angielskich. I z tego, co tłumaczy pani Kasia Bellingham, opisując charakterystykę tychże rabat, bardzo rzadko na nich wprowadzane są trawy ozdobne. Jednakże mam kilka takich zakątków, do których wprowadziłam trawy i myślę, że wygląda to naprawdę nieźle. W tym zakątku jest kilka rodzajów traw. Mamy tu wysokiego miskanta i jest to miskant w odmianie Memory. Ma piękne, takie jasne, przewieszające się kłosy. U jego podstawy wprowadziłam floksy, orzankę. Tutaj pięknie się miewa fuksja magellańska, podsadzona rodgersją i ku przodowi tużyca. Jest to tużyca w takiej odmianie ciemnolistnej. Mój Grzesiek się zawsze śmieje, że ona wygląda wiecznie, jakby usychała. Jest to tużyca w odmianie Milk Chocolate. Główną gwiazdą tej rabaty jest na pewno trzmielina oskrzydlona, prezentująca w tej chwili piękne wybarwienie jesienne. Podsadzona jest prosem, które wybarwia się również w odcieniach takiego bordo, co powoduje, że ta część rabaty jest ze sobą spójna, dlatego że mamy tu przebarwiające się na czerwono proso, trzmielinę i tą piękną fuksję. Idąc dalej, mamy miskanta w odmianie Little Kitten. W opisie jest zapisane, że jest to odmiana miniaturowa. Troszkę mnie zaskoczyły jej wymiary, ale miewa się tu bardzo dobrze. Tu z kolei pięknie prezentuje się rozplenica z ciemno wybarwionymi kłosami. Jest to rozplenica Black Beauty w otoczeniu pysznogłówek, róż i koci miętek. Tu kolejna kompozycja stworzona jest z dwóch odmian miskanta. Jest to mój ulubiony Morning Light i Silver Spine. Są to dwa pierwsze miskanty, które pojawiły się w moim ogrodzie, dlatego kępy są już dość okazałe. Kompozycje tworzą razem z bzem w odmianie Black Lace i ciemnym perukowcem. Morning Light podsadzony jest marcinkami i gdzieniegdzie werbena patagońska. Morning Light jest dość charakterystyczny. Ma ciemnozielone liście, ale z takim białą linią po środku. Ten z kolei ma piękne, wybarwiające się kłosy. Myślę, że całość prezentuje się dość ciekawie i jest spójna
kolorystycznie. Tu kolejna odmiana miskanta. Jest to miskant Zebrinus. Bardzo wysoki, osiągający ponad 2 metry. Bardzo charakterystyczny, prążkowany. Mam go tutaj w 2 sztukach. Rośnie tutaj około już 4 lata, dlatego ma dość duże rozmiary. I już zaczął kwitnąć. Podsadzony jest hortensją z takimi pstrymi listkami i już przekwitającym powojnikiem bylinowym Cassandra. I przywrotnikiem. Gdzie niegdzie oczywiście werbena patagońska. Tu z bliska fajnie widoczne właśnie kwitnące kłosy. Zestawione razem z hortensją bukietową. Tą rambatę omawiałam przy okazji spaceru poświęconego hortensjom bukietowym i mam tutaj 3 sztuki miskanta Morning Light. Te sadzonki dosadzałam w tym roku, czyli są niższe niż te prezentowane pod płotem, ale i tak mają około 1,20 m. No widać te charakterystyczne wybarwienia. Mam tu go posadzonego w 3 sztukach, połączonego z omawianymi właśnie hortensjami bukietowymi i tutaj perowskią. Tu z kolei piękny maluszek, miskant, który się przepięknie wybarwia, Ruby Cute. Bardzo ładny, śliczne listki, również z takim fajnym prążkiem po środku i teraz przebarwiający się pięknie na bordowo. Ta odmiana tak mi się spodobała, że w tym roku na froncie domu posadziłam jej chyba jeszcze 6 sztuk. Tu zestawiony jest z żurawkami. W takiej odmianie i limonkowej, i ciemnolistnej, i z tyłu klon palmowy. Na tyłach oranżerii, rozplennica, której niestety nie zapisałam sobie nazwy. Dosadzałam ją w zeszłym roku, tworząc tutaj rabatę za oranżerią. Pięknie komponuje się tutaj z białym zawilcem, saćcem i omawianymi wcześniej rozchodnikami. Na tej rabacie mam również zestawionych ze sobą kilka rodzajów traw ozdobnych. Jest to rozplennica w odmianie Black Beauty, ponownie Morning Light, to już bardzo dorodna, już taka starsza sadzonka. Dostałam ją w prezencie dobre 4 lata temu, więc zdecydowanie jest największą sadzonką miskanta w tej odmianie, jakiego mam. Podsadzona jest Red Baronem i ku przodowi tużyca. Pięknie wybarwiająca się w takich odcieniach jasnej zieleni. Można powiedzieć nawet lekko w żółć. Z tyłu ta sama rabata prezentuje się w ten sposób, czyli mamy tutaj rozplennicę miskanta Morning Light podsadzonego miskantem Adagio, który pięknie kwitnie.
I ma również takie białe paseczki po środku listków. A tu w towarzystwie Derenia, rozplenica, znowu Black Beauty. Tu widać, że rozplenica potrzebuje naprawdę dużo miejsca, żeby pokazać swój urok. Obok rozplenicy pod Dereniem mam posadzoną tużycę w takiej odmianie żółto-zielonej. Tu kolejna odmiana rozplenicy. Jest ona niższa zdecydowanie niż odmiana Black Beauty i ma też jaśniejsze, mniejsze kłosy. Nazwę Wam podpiszę, bo nie wiem, czy dobrze ją wymawiam. W towarzystwie jeszcze kwitnącej dali. Tutaj Miskant Adagio, którego już widzieliśmy tam w zestawieniu z Morning Light. To druga sztuka tej samej rozplenicy. Widoczne zdecydowanie mniejsze rozmiary niż Black Beauty. Połączona z krzewuszką Monet, bukszpanem w odmianie Variegata i kosaczcem również z takimi dwukolorowymi liśćmi. Omawiając różne aranżacje traw, pokażę Wam tutaj takie zestawienie, jakie stworzyłam sobie z miskanta i świerzbnicy macedońskiej. Tutaj obok nich wysiała się także werbena patagońska. Ta świerzbnica to jest sadzonka, którą uzyskałam w tym roku z nasion, więc myślę, że za rok będzie to jeszcze fajniej wyglądało. I rabata na froncie domu. Już ją wielokrotnie pokazywałam, dlatego szybki kadr na nią. Mamy tu połączone Red Barony z rozchodnikami przebarwiającymi się już jesiennie azaliami i hortensjami ogrodowymi. Od frontu posadzone czarną trawką. A tu mamy Hakone Chloe w takiej intensywnie wybarwionej odmianie z paseczkami po środku. A po drugiej stronie schodów Hakone Chloe w odmianie Green Hills, troszkę sfatygowana przez deszcz. Tu pod krzewuszką mam jeszcze jedną ciekawą odmianę trawy. Jest to sesleria jesienna, kwitnąca właśnie teraz. Ma piękny, żywo-zielony odcień. Jest bardzo mało wymagająca. Tu połączona również z kocimiętkami i pięknie wybarwiającą się już azalią. Mam ją powtórzoną tutaj na rabacie jeszcze w jednym miejscu, również pod krzewuszką. A za krzewuszką mam posadzoną seslerię, która kwitnie już w kwietniu. Dlatego pamiętamy, że ten rodzaj seslerii tniemy już w lutym. Wszystkie inne trawy tniemy później, w marcu, czasem w kwietniu, jeżeli pogoda nie jest sprzyjająca, ale tą trawę musimy ciąć już w lutym, dlatego że w kwietniu jest już w kwitnieniu i byłoby to znacząco za późno. Obok niej omawiany już miskant Ruby Cute, połączony z świerzbnicą macedońską. A w tej części przedogródka seslerię mam połączoną w towarzystwie omawianych już szałwi, szałwy karadonny i amistad i posadzoną pod piękną, ciemną krzewuszką.
tu w towarzystwie nielicznych iglaków, jakie mam w ogrodzie, pięknie rośnie sobie tużyca żółto-zielona w otoczeniu żółto-zielonych host. Jest ona totalnie bezproblemowa, wręcz muszę sobie ją ograniczać, bo jest bardzo ekspansywna. Do ogrodu lubię wprowadzać także proso. Tutaj wraz z różami posadzone są dwie sztuki takiego fajnego prosa, które kwitnąc tworzy takie chmurki i stąd też jego nazwa. Tu mi się troszkę położyło ze względu na to, że od 2 dni bardzo pada, ale naprawdę bardzo fajna odmiana, która daje taki ażurowy efekt i wcale nie tłumi roślin, które rosną wokół niej. Bardzo lubię wprowadzać na rabaty proso w odmianie North Wind. Lubię je przede wszystkim ze względu na ten bardzo wyprostowany pokrój, który nie jest tak podatny na warunki atmosferyczne i nie wykłada się tak pod wpływem deszczu. Tutaj proso połączyłam sobie z białą odmianą zawilca. Obok z kolei jest połączone z penstemonem już w przekwicie i różą Madame Anisette. A na tej rabacie połączyłam je w towarzystwie zawilców w takiej różowej odmianie, hortensji bukietowych, saćca z tej strony rabaty. Prezentuje się to połączenie. Tak. Tu z kolei proso jest połączone również z hortensjami bukietowymi i budleją. Tu z kolei Red Baron połączony jest z ulubionym iglakiem mojego Grzesia, z Chief Josephem. Bardzo ładnie kontrastują ze sobą te czerwono wybarwione kłosy trawy właśnie z przebarwiającymi się w tej chwili igłami iglaka, co też fajnie komponuje z berberysem i miłożębem. Całość kompozycji przez to jest bardzo ciekawa i kolorowa. Tu z kolei wprowadziłam rozplenicę w takiej złotolistnej odmianie. Jest to Hammond Gold. Tu połączony z tyłu właśnie z funkią, z przodu z Red Baronem, rozchodnikami. I ta sama odmiana, tylko sadzona już sezon później na froncie rabaty, połączona z różami CU. Tu druga sztuka, malutka na razie, połączona z jeżówkami, werbeną patagońską i znowu z różą. Tu przy kratkach również znalazło się miejsce dla różnych rodzajów traw. Kompozycje budują miskanty, palczatki i trawa Red Baron. Tutaj mamy miskanta w odmianie David, już pięknie wybarwionego, z charakterystycznym białym paseczkiem po środku liścia, podsadzony różnymi rodzajami palczatek. Front rabat tworzy trawa Red Baron, połączona z już przekwitającymi jeżówkami. I tu powtórzony miskant David, podsadzony palczatką w odmianie
kameleon. I całość wieńczy kompozycja Red Barona z brzozą miniaturową w odmianie Golden Treasure. Dodatkowo tutaj werbena patagońska, która się wysiała, też powoduje, że kompozycja staje się ciekawa. Tu z kolei mam bardzo ciekawą odmianę tużycy. Zawsze tużyce kojarzyły mi się z takimi małymi, drobnymi kępkami. Ta tużyca zdecydowanie nie jest mała. Jest to tużyca z Wisła i tutaj tworzy naprawdę niezłą kępę. Podsadzona jest azaliami, tawułkami i takimi wybarwionymi na żółto hostami. W tym zakątku, w towarzystwie obieli, mam także posadzone kilka rodzajów traw. Tu akurat proso rózgowate podsadzone barbulą w takiej złotolistej odmianie, kwitnące na taki fioletowo-niebieski kolor. Do przodu hosta w odmianie Park Jurajski, w towarzystwie Hakone Chloe w odmianie Green Hills. Idąc dalej, widzimy bodziszka Rozan, przywrotnika ostroklapowego, powtórzoną odmianę hosty Park Jurajski, podsadzoną przez Hakone Chloe w odmianie All Gold. Tu przy oczku również mam kompozycję zbudowaną między innymi przez trawy. Obok klona palmowego mam Hakone Chloe w odmianie Green Hills i obok nich rozplenicę pięknie już wybarwioną jesiennie, a po drugiej stronie oczka bardzo charakterystyczna odmiana rozplenicy, podpiszę Wam nazwę, Carly Rose zdaje się, i ma bardzo, bardzo charakterystyczne te kłosy, które się właśnie w taki sposób układają. No tu troszkę sfatygowana przez te ulewy, które były. Tu jeszcze zachowała mi się jedna odmiana Hakone Chloe i to jest Hakone Chloe Aurea. W okolicy kaskady i oczka mam również posadzone kilka odmian traw tworzących ładne aranżacje jesienne. Na samym froncie przy oczku mamy tużycę pięknie przebarwioną na żółto-zielono i idąc w kierunku skarpy mam Red Barona połączonego z wilczą mleczem, a całość aranżacji dopełniają rośliny w donicach, hortensja ogrodowa i klon palmowy. Po tej stronie oczka i kaskady mamy kompozycję utrzymaną w kolorze bordo-czerwień. Tworzą ją trawa Red Baron, wybarwiające się pięknie żurawki, rozchodnik Brilliance i kwitnąca jeszcze kocimiętka. Z tyłu trzy wysokie trawy, kupione jednak jako no name i wykładające się proso ok takich również na bordo wybarwionych kwiatostanach. Tył skarpy to jedno wielkie trawiaste szaleństwo. Królują tu rozplenice i miskanty. Dla urozmaicenia posadzone są też tu marcinki i jest to prezent, który dostałam od mojej przyjaciółki Iwonki, z którą wymieniamy się bardzo często różnymi roślinkami. Posadzone rozplenice są tu głównie w odmianie Black Beauty i Hameln.
ale miskanty to niestety są tak zwane no-name, dlatego że kupując je jeszcze nie zwracałam uwagi na odmiany, jakie tutaj sadzę. Miewają się tutaj świetnie, warunki jakie tu mają bardzo im odpowiadają. Pomiędzy nimi posadzone są rozchodniki w odmianie matrona. Z roślin towarzyszących są tutaj jeszcze bodziszki, rozan, liliowce i tak zwana stokrotka hiszpańska. Z góry skarpa prezentuje się równie atrakcyjnie. Tutaj połączona już z przekwitającymi kocimiętkami. Tutaj jest sesleria, którą już Wam omawiałam. Widać tu pięknie kwitnące jej kłosy i omawiane rozchodniki matrona. Planuję tutaj jeszcze dosadzić marcinki. Być może uda mi się to zrobić jeszcze tej jesieni. I jeszcze jeden rzut oka z tej perspektywy skarpa. Wygląda równie ciekawie. Tu jeszcze kwitnące dalie. Kłosy werbeny. Kończymy na dzisiaj nasz spacer jesienny. Bardzo chciałabym Was zachęcić do wprowadzania traw do Waszych ogrodów. Jest naprawdę bardzo duży wybór, który pozwala na tworzenie pięknych kompozycji, które będą nas cieszyły właśnie o tej porze roku, kiedy to pogoda nie do końca zachęca nas do spacerów. Dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam. Cieszmy się swoimi ogrodami. Pa. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.